Kemarin dada, kan dada sama pinggang, dada enakan. Cuma yang ini batu-batu dada yang batu keringat. Terutama kalau jelang malam itu nggak batu. Tapi tadi malam setelah minum enak setelah minum. Batunya enggak, sudah ada batu. Iya, kalau kedengaran batu kemarin sama minum tuh keras sekali. Lagi pas makan pakai batu. Kemarin saya kan nggak fokus ke anu, saya fokus ke pinggang kan kemarin. Iya. Batu hanya bagian. Sekarang yang mana yang enak? Pinggangnya Pinggang enak sudah. pinggang enak. Berarti saya sekarang balik fokus ke batu, pinggang bagian. Iya. Oke. Jadi kemarin sudah banyak perkembangan, bisa tidur, nggak batu-batu malam, Iya. pinggang selesai. Selesai. Sekali minum. Sekali minum. Password sudah dibaca? Pas masuk. Selama 3 kali. Ya. Oke.